Muminnermi piffissaqartitaasut minutsit 10 qaangiussimalertut. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallarteriaannanngorpoq. Dommerit inissaminnut pinikuupput. NÛK-kkut arsaq aallartissuaat. NÛK marloriaqqalluni siuaqqavoq, TM-62 ataaseraqqasoq. Aviana Marti, Karo Dahl, Michaela Tobiassen, Laila Platou, målmandiallu aamma nikinnani taakku isersimaqqaartuupput unamminerup immikkoortuata aappaani. Illuatungaanilu aamma nikinnatik Laura Marie, Johanne Bianco, Olga Mikaelsen, taavalu Lara Utuaq. Aviana Marti. Ullumikkut arfininngorneq. Nalunaaqutaq pingasunngungajalersoq tanneq qulaaluanngulivissoq. Hali timersortarfik inoqarisassaanngilaq immaqa ullumi hjemmebanertuusut T-41-kkut femminngorniutileriarpata soorluni innuttitaarniarpasittoq. TM-62. Sakkortujaamik Olga Mikaelsen. Toqqaannarluni misiliigaluartoq. Olgalu dommerimut oqalukkaluarpoq NÛK-mi arsartuusup måleriarnerminit attallatsiarsimagaa. Dommerillu aamma qisuariarfiginagu NÛK-kkunni arsaq aallartinneqareersoq tunuatungiminnit periarfissarsiussallutik tunioraaterujoortut. Johanne Bianco. Aajuna nummer 20-mik kiatilik Laura Marie. Takulluanngitsoorpara qanorpiaq soorluni uertoorsimannguatsiartoq. Ippassaq aamma annertuusoq NÛK-kkunni arsartoq. Camilla Egedeunnguatsiarpoq suli ullumikkut. Takunngi kisiannimi ippassaq aamma annernera. Qanuttut annernera takunneranit. Annernarpatinnermut. Maani taama toqaannarluni ajornermut. Uani unamminermi imaami sinnerini peqataasinnaanissaa. Uanga nammineerlunga ilimaginngilara. Tassa nummer 20 kiatilik Laura Marie. Isersimangaatsiareerluni. Aana. Iligisaminiit T-49-kkut siulittaasuanniit bænkimi eqqaanut baanip sinaanut anninneqarpoq. Tassa uertoorsimagami. Taava paarlaalluni iserpoq. Celine Lyberth. Unammineq aallarteqqinneqarpoq. NÛK-kkut arsaq paarivaat. Mikael Tobiassen avianamaartoq arpatisseriaraa. Dommerit marluullutik takulluanngitsooreeraat. Kiap kingulliulluni arsaq attorneraa. Taamaalillutik aalajangiinnarput. NÛK-kkut teqeqquiniit qeqqanoorussasut. Kingumut avianamaaratsimut. Toqqaannaq misiliinialersoq Olga Mikaelsen sassarsuarluarnermigut aamma asserluaannarlugu. Aajuna Johanne Bianco. Naamik avianamaaratsi aana målmand kasanngorullugu Johanne Bianco. Laila Plaatulli arsaq angumeralugu sinaanut anisikkaa. NÛK. Målmand kasanngorsinnaalluaraluaraa arsarli anisittuuinnarlugu. TM-62. Eqqissivillutik naamik toqqaannaq arpatasseriaraluarpoq målmandilli arsaq siulliuffigalugu. Arsaq. Mikael Tobiassen, Emma Thomsen, ungasianiit 3 meter tikinngilaarlugumit misiliigaluarpoq målit uniuinnarlugit. Olga Mikaelsen, aamma 14-imik kiatilik arpatassereeraa, arsarli aamma tigulluanngitsoorlugu. NÛK-kkut arsaq tigoqqippaat. Nunni Brønlund iseqqissimavoq. Laila Plaatip Mikaelimut. Iniminnik paarlakaallutik periarfissarsiorujoorput. Målit uusippallaarnagit. Olga Mikaelsen, Celine Lyberth. Unamminerup immikkoortuata siullermi TM-62-ikkut utaqqimaaginnarnikuullutik maannakkut sassasinnerulaarlutik presserinerulaarlutillu unamminerup immikkoortuata aappaani aallartipput. Emma Thomsen, Laila Plaatip tunuatungaani tunioraatereerlutik. Arpatisseriaraluarput. Karo Dahl, Emma Thomsen. Målmandi Karo Dahl kisanngorluinnaraluarpaa Jakobinelli aamma sassarluarnermigut. Måleriarnissaanut periarfissaalluartoq annikillisorujussuarlugu sassarfigilluarpaa. Minutsit tallimariaat ingerlareersullu suli isertitseqqittoqarnikuunngilaq. Aila Abelsen. Taava nummer 14, Navarana Andersen. Tunioraanniartut NÛK-kkunni arsaq sinaanut angasinneqareersoq. NÛK-kkut tunioraallualaavillutik. Målilli aamma uniuinnarlugit. Navarana Andersen qaangeraaniartoq tunuatungaaniit sakattarneqarsimasoq dommeri siggarpoq. Taamaalilluni siullermeerluni TM-62 unamminerup immikkoortuata aappaani frisparkilerpoq. Massakkulli ungasianiit unamminerup immikkoortuata siullermi målit ungasinngisaanit frisparkerlutik arsaq isertinnikuuaat. Nuala Platou. Olka Mikaelsen arpatissoriarneqartoq. Arsarli inortuinnarlugu assersaarluarneqarluni. Karo Dahl sakkortungaatsiartumik tikisimaneqarani 3 meterip nalaaniit misiliigaluarpoq målip napasuut tulleriissinnarlugit arsaq isinngitsuulaareersoq. NÛK-kkut tunioraannerat saassussiniarnerat sukkatseqqavoq. Isiginnaartut, naak TM-62 illersuisui. Taammi NÛK illersuisui. Uani unammisuusut tamarmik illersorluarneqarput. Kisiannili nipaaqaat illersuisuusut. Laila Platou. Nunni Brønlund, målmandip toraanginnarlugu. Mikael Tobiassen nammineq misiliisinnaavoq. Aammalu taamaalioraluarpoq. Johanne Bianco aamma eqquinnarlugu. NÛK kingumut kanneq, Laila Platou. Måli toqqarsuaraluaraa utersaarneranilu aamma Emma Thomsen misiliigaluartoq. Daniela Johanne Biancomut kingumakannerlu. Lara Utuaq. Målmandiusoq. Arlaatigut ippigisaqartoq immaqa annersinerminit. Anniarisaqalaarsimasoq. TM-62 kingumakanneq Johanne Bianco saamimminit. Målit uniulaannguarlugit, qulaatilaannguarlugit saamimminik ungasianiit misiliigaluarpoq. Mikaela Tobiassen, Emma Thomsen, Laila Platemut tunniuteriaraluakkani. Intalinngitsoorpaa. Taakku unamminermut tullermi unammisassaasut I-69 piareersimapput. Taakkua naapittussaavaat B-67-ikkut. Emma Thomsen. Laila Platemut. Nunni Brønlund. Laila Plate ungasianiit misiliiniaraluarluni målip toqqarpillaarnagit. TM-62 målmandit Jakobine Qaminiittumut Johanne Bianco. Laila Plate arsaq normiinnarlugu. Målip tuniulaannguarluni misiliigaluareersoq. Tassa unammisuusunit arsariaaseq assigiinngittaqisoq taavani aamma assigiinngissutigivaat TM-62-ikkut. Målip arsaq tunuata tungaaniit siuarsimasuusunut toqqaannarnerusumik tunniuteriarlugu. Illuatungaanili NÛK-kkut tunioraannerullutik periarfissarsiornerusartut. Aatsaaginnarlu 5 meterimik ungasissuseqartussaalluni paasereersimagaluarlugu. Malitsiinnarlugit 5 meter qaangeqqanagu. Nummer 27, Nunni Brønlund, seqinnisaamik nittaavigineqaqqammerpoq. Danielle Namik. Danielle Mølgaard. Nummer 14, Navarana. Emma Thomsen. Kingumukanneq Nunni Brønlund. Aviana Maratsi. Illuatungaanittumut Emma Thomsenimut. Qaattooqatigiillutik arsaq unitsinngitsooreeraat TM-62 arsaq sinaaniit. Johanne Bianco. Olkamut. Olga Mikaelsen, Johanne Bianco. Målmandimut Jakobine. Arpatisseriarnerat ajunngikkaluartoq siuarsimasuusunit. Siulliuffigineqanngitsooreersoq. NÛK Julie Pedersen. Aajuna. Nummer 21, Team 62-imi arsartuusoq Daniel Maratsi. Periarfissamik pissarsillualaavilersoq Laila Platou tunuata tungaaniit tigooraasimammat. Team 62 frisparkimik pissarseqqippoq. NÛK maannamut minutsit 10 sinnilaannguarlugit ingerlareersut aappassaarnerlutik. Unamminerup immikkoortuata aappaani frisparkilioqqammerput. Målitoraarluaraluarai, Naadiallu arsaq akuinnarlugu. Marianne Maratsi, kingumukanneq Laila Platou. Tassa tusaasinnaasannik NÛK-kkut sungiusaasuat massakkut Ole Martinsen nipaarnerujussuuvoq. Unamminerup immikkoortuata siullermi arsartunik oqaluttorujussuugaluarpai. Arlaannik immaqa naammagisimaarinnilluni. Massakkut nipaallisimaarallaqqavoq, unammineq naammassileriarput takussuarput. Julia Pedersen arsaarneqartoq. Olga Mikaelsen, iliminut. Marianne Maratsi tunissutissarsioriarluni qaangeeriarluni. Julia Pedersen tunioraallualaalereerlutik. Pingajussaaneerluni. Periarfissaq pingajussaaluatsinneqarpoq Marianne Maratsimit. Taamaalluni NÛK pingasoraarluni siuarpoq. Team 62 ataasereeqqasoq. Aviana Maratsi. Julia Pedersen. Kingumukanneq Avianamut. Illuatungaaniittorlu Laila Platou. Olga Mikaelsen. Siornatungimiinnittumut nummer 14. Lara Utuaq, Team 62-ikkut arsartuusoq iseqqippoq. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 33 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. NÛK målinik marlunnik siuaqqavoq. Pingasoraaqqalluni Team 62 ataaseraaqqasoq. NÛK-kkut tunuatungaanit presserneqaratik tunioraaterujoorput. Team 62-ikkut paarisassaminnik aalajangeriarlutik presserlutik aallartipput. Selina Lyberth. Lara Utuaq saneriarunaraluaraa. Laila Platoumit arsaq tiguneqareersoq. Piffissaq nalunaaqutaq ingerlaterujoorniarlugu NÛK-kkut. Tunuatungaminnik presserneqaratik tunioraatillattaapput. Immaqa siuarsimanertik naammaginnarlugu. Aajuku aamma taamaalioqqinniartut. Team 62. NÛK-kkut tunioraallualaareerlutik. Målip eqqaani tikisimaneqanngitsoq Karutaal tunilluarneqarnermigut. Arsamik isertitsivoq, taamaalluni NÛK isumaraarluni isertitseqqippoq. Team 62-ipput suli isertitseqqinngitsut. Lara Utuaq qaangillualaavereerluni. Tunioraanneq ajunngivikkaluartoq. Måleriarnialersoq Karutaalip Lara Utuap. Dommeriusup Olsen. Ussersuutaa malillugu Karutaal tigooraasimasoq. Taamaalluni appassaanerluni Team 62 målissaaralaannguanit frisparkimik pissarseqqippoq, takussuarput uani qanoq iluatsitsiumaarnersut. Lara Utuaq. Måli Ida Julie toraanginnarlugu. Emma Thomsen. Avianamik tunniuteriaraa, tunniuteriaraali Team 62. Team 62-ikkunni arsartuusoq nummer 12-imik kiatilik Aila Abelsen. Karutaal tunuatungaanit sakattarsimammagu NÛK frispark. Minutsit tallimarpiaat kiserngortut NÛK sisamaaqqavoq. Team 62 ataaseqaqqasoq. Selina Lyberth. Iliminut tunni aqqutasseriaraluarpoq. Arsarli inortulaarlugu. Evita Olsvig, Laina. Kingumukanneq, Ida Julie. Olga Mikaelsen. Lara Utuaq kingumukannerlu. Anna-Karin tunniussaa Olga Mikaelsen ungasianiit misiliigaluarpoq. Misiili singertat toraanginnarlugu. Team 62 talerpiata tungaminniit teqeqquaniit qeqqanoorussapput. Måli toqqarlualaavikkaluarpai qulaatitaannguarlugilli. Målmandiusup arsaq attulaarsimammagu. Team 62-ikkut målmandiusoq måli qimallugit. siornatungiminnit arsaqataagaluarluni. Iniminut uteqqippoq. Minutsit pingasut sekundillu 53 amigaataasut. NÛK-kkut periarfissarsiorniartut. Ida Julie Laanamit arpatassinneqaraluartoq. Tunniussarli nattorsornerliulaarlugu. Olga Mikaelsen. Målip qaanittoq Annika tunigaluaraa. Ungasianit misiliinnaavoq. Ivitilli aamma tikipallallugu periarfissarsiorniartoq unitsillugu. Ida Julie. Ida Julie iliminit misiillamut arpatasseriarniartoq. Navaranamiit arsaq peerneqaasartoq qanoq issuunga. Arsaarneqareerluni sineqqutsinniarluni sakattaareersoq. Laina illuatungaaniittumut misiillamut arsaq tunniuteriaraa. Iviitip aamma målmand toraanginnarlugu. Minutsit marluk sekundit 34 amigaataapput. Suliannerusumik periarfissamik pissarseqqittoqarnikuunngilaq. NÛK-kkut tunioraannerullutik periarfissaqartillutillu måleqqaat tungaanut tunioraalluariarlutik misiliigaluartarput. Misiilli singertat Lainamut. Anna Karina. Qaangilaarniartoq misiillimit arsaarneqarpoq. Ida Julie iliminit tunniussagaluartoq måleqqaanut inoqanngitsoorlunili. Ida Julie målip tungaanut aallartoq tikisimaneqanngitsoq tunineqarnermi kingorna måli arsaq sinaatigut isertippaa, taamaalilluni NÛK tallimaarluni isertitseqqippoq. TM-62 suli isertitseqqinngitsoq. Selina Lyberth. Selinap arsaq aqereeraa isikkamingut tukerneqalaarnerminut pikkaluartoq. Dommerip tamanna siggarfiginngilaa. Uani qaangeraaniarnermi soorlu tigoraasoqalaarsimasoq. Laina. Målittoqarpajaaginnarlugit. Olga Mikaelsen eqquinnarlugu. Minutsi ataaseq sekundillu 12 amigaataasut. Laina misileeqqikkaluarpoq Olgali aamma eqquinnarlugu. Julia Pedersen kingumut kannerlaanamut illuatungaaниittorlu Ida. Ida. TM-62. Lara Utuaq. Tikisimaneqarami periarfissamik pissarsingajavilluinnarpoq. Massakkullu aamma NÛK team timeout. Tassa oqarsinnaalluarpunga NÛK uani unamminermi ajugaanissartik qulakkeeraat sekundit 50-it amigaataasut målinik sisamanik siuaqqammata. Taamaalilluni aamma finalimut ingerlaqqilluni TM-62 bronzenianniunnissamut ingerlaqqissooq. NÛK-kkut timeout. Tormi sukkatsikkaluartut Holger Mikaelsen, Lara Naamik, Lara Utuaq arpakassikkaluaraa. Sakkortuersuarmik Holger Mikaelsen isertitseriaraluarpoq. Nunni Brønlund arsaq nutsinngitsuulaaraa TM-62. Målinit arsaq. Eqqaminiittumut Johanne Bianco. Laina målmandi anisimasoq vestilerluni målmanditut inissisimasuusoq. Olga Mikaelsenimit saneqqunneqareerluni. Ajuttaalluni isimammat TM-62 frisparkimik pissarseqqippoq. Unammineq taamaatilluinnalersoq NÛK tallimassaanik frisparkiliorpoq. Selina Lyberth målip eqqaani nikorfasoq. Ajunngivissumik isertitsingajavippoq arsarlu eqqunngitsuulaarlugu. Sekundit arfinillit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Arsaq anisimasoq. 2 sekundit, 9 sekundillu amigaataasut. NÛK sinaaniit arsaq aallartissuaat. Nunni Brønlund. Toqqaannarlugu, målit sannerutaa eqquinnarlugu. Unamminerlu naammassivoq, NÛK tallimaraarluni ajugaavoq, TM-62 ataaseraartoq. NÛK finalimut, kuultinnanniunnissamut ingerlaqqippoq. Illuatungaanilu aamma arsartuusut TM-62 bronzenngorniunnissamut ingerlaqqillutik. Arsartuusut imminnut qujaffigereeriarpata, arsarluarnerpaamillu toqqaasoqareeriarpat mikrofoni qamikkallissuarput. Tullinnguullutik semifinali aappaanit unammissallutik baanimut itereersimalerput B-67 Nuumminngaanniit I-69 Ilulissaniit. Tassa aqagu unamminerit marluinnaasussaapput. Nalunaaqutaq ataatsimut trinngorniunneq ingerlanneqartussaavoq. Tassa uani unamminermi TM-62 målmandiat arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq Jakobine Uitsatikitseq. Aap, tassa aqagu trinngorniunneq programmi malillugu allassimagaluarpoq nalunaaqutaq pingasunut aallartissasut finalilu nalunaaqutaq tallimanut. 2 timimik siuarnikuupput, trinngorniunneq nalunaaqutaq ataatsinut aallartissooq. Maanngaanniillu mikrofoneqamikkallarparput.